Hello guys, welcome back to my channel. Video ana sem diu chu ahile, injo langa intro video ana hin mu tabang 3D channel intro chu, YouTube channel intro tabang chu ina sem diu hin. Amasapen a chu semna diuva chu ipi man diu ham tile KineMaster Pro MOD APK pa na. Hiche hi no subscription, subscription kibol lou hin. Premium user nahi jing le, hiche na download ahile. Hiche aphatchomna hi watermark ho umlou. Chutah le error kiti ho hi lhom hi. Hijeh chun adei dei in phone description a link kan pe ding hin, video link. Na khon na ve uvin nang na ki download uvin. Tun next chu che u hitin. Ban create hi me nang chung lang hi. Ban teng le aspect ratio hi 16 by 9. Che me lang. Aban le chung lang a next me lang. Tua amasapen a hi screen khat, black screen khat iman diu hi. Black screen man ding chu chung langa image i me le chun color lah a hi black screen chu na me. Ban le achung langa right side corner a khu X khu me lang. Che kaisau in lang. Kaisai tan achung langa che correct check mark me in lang. Ban kit teng le tua hi logo i add diu hi. 7, 8, 9, 10 lah dong hin. 8 lah dong hin, timing 8 ven nang, 8 lah dong hin koi nang. Ban le layer me kit nang, ban le media. Chia hi ipi koi diu ham tile, na photo hilou le logo, YouTube channel logo na koi ding, kei hin logo kan bol ding hin. Logo hi, kei logo hi kan select ding hin. Che suneo in nang. Che lai tah e, lai tah na koi ding. Aban le che chung lang black screen chan chan hi kai nang. Black screen kai che teng le che logo select in lang. In animation me in lang, aban le fade. Fade hi. Fade hi 1.5 a koi in lang, aban le chung lang okay. Ken me chai teng le. Tua hi template khat iman u hi, che template hi. Adei dei in contact un nang, template hin kan thot thei u nahi ve. Che na man uva le copyright claim, copyright strike kiti umlou, the free na. Che adei dei WhatsApp a nin text un nang, na kilah thei u hi. Tua bana che diu ahile template. Ban layer hi me in lang, ban le media me kit in lang. Device gallery a pat a nangman na kisupport na kilhen ding, hoilai na kikoi em na. Kei hin ka koina a pat kan lhen ding hin. Aban le che screen hi full screen kai in lang, full screen a na bol ding. Full screen a. Aban le achung lang okay. Okay me in lang. Che na me chai teng le setting khat aban lai in. Che anoiya template chan chan hi kai in lang. Kai chai teng le select in nang, aban che setting hi che to to in nang, chroma key kiti. Che me in nang, aban le che chunga enable hi. Enable bol nang. Ban le green screen chu kila lou. Le chroma key chu hi na bol lou le green screen chu um dan ding, a picture kimu thei lou. Le ban le okay. Okay bol in nang. Themkhat tol jep in nang. Themkhat tol jep ding, lai dunga hi text add diu hi, aban le layer hi me kit nang, aban le text. Text a hi channel min, channel min kihet in nang, kin kia kan kihet ding hin. TEC hashtag Kuki. Okay. Chin themkhat kai suh nang. Themkhat letsah nang. Lai tah na koi le. Ban le select nang, che font hi khel diu hi, font hi. Double A hi me nang. Hiche Play Store a pat a hi nanei lou le naki download thei u ahi. Hiche store, Play Store kati, sorry. Store a pat hi, KineMaster Store a pat a hi ken kan man ding ahi Faster One Regular. Hiche kan man ding ahin. Va len jep in. Van le hiche color, hiche Y section, Y icon hi men lang. Color hi nangma deidei naman thei. Ken sky blue kan man ding ahin. Sky blue. Sky blue kan man ahin. Van le hiche ama Aban le hiche text hi in animation napeh ding. In animation hi hiche tou chu hiche le chun letter by letter hi hiche select in lang. 1.5 in koi in lang. 1.5 in van le okay. Timing chu 1.5 ding. Hiche chu hitan aban le. Hiche pa hi. Hiche nakoi lou le, jou le, out animation nakoi lou le, tan jat a kichai ding, but thei lou professional lou hen na. Hia chu themkhat out animation nakoi pi ngai, hiche text pa hi. Men lang out animation hi. Nangman nadei dei nakilhen thei hi. Hiche one time one koi in lang. Okay. Hichan chu tan na. Chang kitoh chat chan koi in lang. Aban le setting bol u hi left side a setting icon hi men lang. Aban le video section men lang. Video fade out end of project kiti hiche okay bol lang. Aban le hiche timing hi 1 second ana koi ding. Aban le left side chunga khu X men lang. Isim chai tauvin, tun khat in nan vetsah uvin kati. Hoitah in isim chai tauvin. Anjo kasei ma banga chu hiche template hi deidei in, nei inbox uvin lang kan thot jing thei u ahi. Hello guys, ka channel hi lungset tah in subscribe neihin bolpeh uvin lang, share, like, comment jong ahithei chan in neihin hashare peh uvin lang, neihin support jing uvin. Aban video hoitah, chesang le hoijo phajo ihin sem kit diu ahin, isem kah diuvin. Bye bye.